Modimo ke mohemedi wa me, ene yo a agileng mo felong fa go sa itseweng ga mo godimodimo, o tla nnela ruri fa tlase ga moriti wa mathata yotlhe. Ke tla bua ka ga Jehova ke re, ke ene botshabelo jwa me le kago ya me ya phemelo, Modimo wa me o ke o ikantseng. Gonne o tla go golola mo serong sa mothananyane le mo kgogoding ya leroborobo. O tla go bipa ka diala tsa gagwe tsa diphuka, mme o tla ya botshabelong fa tlase ga diphuka tsa gagwe. Boammaaruri jwa gagwe ke thebe le thejane. Ga o kita o boifa se se rerang bosigo, le fa e le motswi o thokgoselang motshegare, le fa e le kgogodi e tsamayang mo fifing, le fa e le tshenyo e sofatsang motshegare o mogolo. Go kawa batho ba le 10 ka fa tlhakoreng la gago, le ba le 100 ka fa letsogong la gago le legolo, mme wena ga go kita go go atamela. Fa e se ka matlho a gago osi fela, o tla leba mme o bone tefetso ya baikepi, gonne o rile, wena Jehova o botshabelo jwa me. Mogodimodimo o montshitse bonno jwa gago. Ga gona bosula bope jo bo tla go welang, le gone ga gona petso epe e tla atamelang mogope wa gago. Gonne o tla go laelela baengele ba gagwe go tla ba go boloka mo ditsamaong tsotlhe tsa gago. Ba tla go legelela ka diatla tsa bone, gore e se re gongwe lenao la gago la tloa la sukaganngwa ke lentswe. O tla gata tau le noga, o tla sobotela tawana le šaušawane tlase ga dinao tsa gago. E re ka thomile lorato la gagwe mo go nna, ke gone ka moo ke tla mo gololang, ke tla mmaya fa godimo ka go bo a itsile leina la me. O tla mpitsa, mme ke tla mo araba, ke tla nna nae mo talelong, ke tla mo golola, ke tla mo tota. Ke tla mo thethebatsa pelo ka botshelo jo boleele, ke mo supetsa poloka ya me. Ke selo se se molemo go ntshetsa Jehova malebogo le go opelela leina la gago dipako, wena Mogodimodimo, go bolelela pale bopelonomi jwa gago jwa lorato, go le ka moso le boikanyo jwa gagwe ka masigo otlhe. Ka seletso se se megala e le 10 le ka seletara ka modumo o tibelang tlase ka harepe. Gonne wena Jehova o mpidisitse ka tiro ya gago, ke tla ja koma mo ditirong tsa diatla tsa gago. A na ditiro tsa gago di dikgolo jang Jehova, megopolo ya gago e boteng thata. Motho yo seleele ga a itse, le gone lesilo ga le tlhaloganyemo, gore e re ka baikepi ba tsetsena jaaka bojang, ba tswetswena ka bojang, le ba dira tshiamololo botlhe ba kgaba, e be e le gore ba nyelediwe ruri. Mme wena Jehova o kwa godimo ka bo senang bokhutlo, gonne bona baba ba gago Jehova, gonne bona baba ba gago ba tla nyelela. Badiri botlhe ba tshiamololo ba tla gasagasega fela. Lona ka lwa me o lo goleditse jaaka lwa nare, ke toditswe lookwane lo loša. Leitlho la me le lone le bone keletso ya me mo babeng ba me. Ditsebe tsa me di utlwile keletso ya me ka ga ba dira bosula ba ba ntsogologelang. Mosiame o tla kgaba jaaka mokolane, o tla gola jaaka mositara wa Lebanone. Ba ba thomilweng mo ntweng ya ga Jehova ba tla kgaba mo malapeng a Modimo wa rona. Ba tla fela ba ntse ba ungwa fela le mo botsofeng. Ba tla tala monono, ba nna banana, go supa fa Jehova a le thokgamo, ke ene lefika la me, mme ga gona tshiamololo epe mo go ene. Amen.